þetta á riftinu. Þetta ekki réttu taki. Þarna. Flata liggur á. Það rétt. Klukkan fer að vera margt. Og við höfum slótt okkar bara til klukkan 11. En, Já. Þetta líka, stefnin hefur verið mögulega langur leikur. Sko, Apin Reformed, viljum ekki segja okkur neitt þetta núna, á Ólafnum. Ólaf gefur skítið það sem Pongu hefur til þess að stoppa af, ólinni. Þú veist, Pongur náttúrulega með opbáslega mikið sési, þeir eru með ornin, þeir eru með allt sem Rakan býður upp á, þeir eru náttúrulega með sennu sem getur delegið temana. Ólaf gefur skítið þetta, hann hleypur inn, hann drepur. Svo lengi sem hann champion. Og það klukka á honum. Já, hann vill alveg klárlega komast af stað frekar snemma og það í rauninni... Þetta allir mikið mistök því að Ólaf vill bara verið litlu líf. Já. Já, ég held að... Hvaða lein heldur hann muni vilja svona fókusa á upp á að koma sér í gang? En Ólaf? Já. Ég myndi segja hann bara að negla sér inn á botlane og... Sko, þeir eru alltaf að hafa það að Vladimir getur náttúrulega gera AP, Ólaf gerur AT, þannig að misti með sérstu nýju mun, væntanlega fari báður og gáðanar, fari Sunfire og grímuna sína góðu, en hann getur ekki byggt bæði í einu alltaf ekki vel, þannig að þeir gætu reynt að nýðast þá topplein bara til að gera þetta leina það sem ænóttur gutt getur bara virkilega power farma í friði og þeir eru ekki að spána þetta meira. Og svo fyrir apið þá bara botliðin og reynir að harma því þeir eru með notalu sem fyrir, með CC, þeir eru með skaðan, þannig að drepa Quaro og Burrito. Quaro og Burrito virkuðu á mig svolítið svo þeir verið mögulega veikleikinn í liði Pongu, alla í þeim leikinn sem við sáum síðast. Það eru glæði sem myndi gá. Og svo bara gefa skíti hára hérna miðinni því að þetta leyni dúmt. Já, við sjáum hann líka strax í level 1 á norðin, strax rosalega low, veifað hans er að pushið inn, þannig að hann ætti eiga erfitt með að komast að. Skaufu langaði eitthvað tiki level 1 nær því ekki alveg að þenni mótin let's go en engin kúrika senna þetta skipti sko já, infinity scaling senna hérna og svo ótrúlega góð late game Ornn og Six getur tali, ég fíla spellbook hérna minnstum með 69 já menn hafa verið dálítið að taka þetta á Ornn. Þetta er sant, þá ertu líka hugmyndinni náttúrulega að hann getur tekið eignæði þá sem að þegar að Nilaya kemur í heimsók þá eru mér bara mjög gott killpotensiálega ná en I'm not very good. Mm-hmm. Ég er hefinn að því. Þetta er svona pínur leikur sem maður býður kannski eftir að jungle er bara að gera eitthvað. Velkomin á lane, af hverju ertu að pika þetta? Já, ég hefði vilja sjá Hafra bara hendi í öflugt frýst þarna og leifa sín og bara ekki að spila leikinn næstu mínútinnar. Ja, það er svo rándýrt og getur ekki keil en samt sem maður Sixi fara frífarmenn á miðinni það mun telja. Ef að mikið kvikk fá ekki að spila leikinn að þeir fá ekki en gate sem þessu kompinsinu af því þeir eru ekki með HP af því Sixi bara búin að henda bombi eftir bombi eftir bombi þá þá eru Pogu bara búin að vinna leikinn. En, sjáum að apinn er að koma sér fyrir en hann var spottaði. Nelaya getur alveg tekið þetta duel. Þetta var... Ok. Tekuð Kristi þetta úr? Nei, hann er með konkurum. Ekki einn, sko. En botolinn náttúrulega var með Prayo frá Make It Quick og millinn líka, þannig að þeir voru... Þeir þurfa ekki að taka hann fight, en býttu nú við, þeir kíkja á mid, fórs að flassi frá Nelaya. Sýna fyrir aftur inn hérna apinn að leita. Hafrar out of mana. Það við bara vinna leitt að hlaupi hringi hérna og hann missi þá sköttulega hennar bot. Núna er hann mögulega, ég hætti með að missa efri sköttul líka. Og á Ólaf, þú getur svo auðveðlega að komast upp í level 6 á 0.1 en þú getur tekið full clear og svo annað full clear. Á þess að baka. Búm. Bakar, kaupir eitthvað, kemst upp í level 6, mæti með Ragnarök og langt úr þetta með öðrum. Þetta er eins og að Ólaf hérna, level á eftir Nilaya. Það er svolítið mont. Fær level 4 núna. Það er bara strax í næsta clear. Geta farmað mjög þægilega, báður junglerarnir, Graves og Olaf. Þannig... Það verður að skella því textabóka skilgreininguna á einvígi. Það maður sé vist einn. Já. Við erum ekki fiskupræðingar. Tíkstjátt hefur alltaf rámt fyrir sér, sko, þannig að það er ekkert að marka þetta, sko. Það er samt alltaf svo gott að hafa Arnar með það á borðinu því að hann kemur með íslensku spikina.
Þegar hann er búinn að safna kóktöppum hérna út af landi þá vonandi fá hann að borða aftur Núna brjálar fyrir borða sitt þannig að kóktöppunir dett út um allt gólf En já Spáum aðeins í spili hérna hvernig er að þróast Hafra getur einmitt stoppað þetta veif hérna á miðjunni En það því það mikið kvikk eru tækifæri til að komast í drekann Það hún Bára aftur Já Fyrst þér ekki Bára Það var samt betra að það verið með sér Mikið kvikk vildi taka þetta Voru að pinga þetta En apinn var bara í base Og sjá heimnáttur í gott læstur upp í veggin Mr. Man að taka þetta duel nokkuð þægilega Þetta var Svo náttúrulega heimnáttur gutur að fá einn power drainer sig samt Og mun geta að hýla sig Ólaf hérna Apinn fer bara inn Level 4 Level 4 Já. Og þeir eru með prægjó Þannig að þeir ná fyrst að dreka Ég brjálaði bara Bara brjálaður En góður drengi til að fá sérstaklega þú ert að keyra einu stykki blóðsýðin í topplinu Mestum þess að Stífi var mjög hammingi sem með það Drengi nr. 2 Mountain Vika 2 eitthvað annað Þetta skriptið Þetta skemmtilegt Þetta einhver svona random number generator sem skila alltaf sömu tölunni í viku í send Hvað var sál í fyrsta leiknum? Fyrsta? Komist þau á þann punkt að sjá það? Var það ekki? Ég var út ekki við að reyna að telja killin Ég náði ekki alveg Þetta var sama röð allavega í setjaleiknum Þannig að vant að minni förnarsáluna til að vera alveg eins Já En það slagur hann í rifurinu því apinn döðu gefur förspóldi yfir Ég var náðin í lagi hérna og sín og mun þurra flassið vekkindir komið sér burtu frá þessu Þetta ekki, ef þú ert með Ólafinn sem bara var að keira þetta stað hérna fyrir liði af því að hann frontlarinn sem þarf að vera að hlaupa hratt og reyna að hóta að hann gefur fyrstlátt hérna og dettur svona langt aftur og svakalegt því Ólaf mun detta í þann punkt að vera ekki tjám að gera ekki neitt Stjúja getur alltaf að hópa hlaupinni kvarru en skaðin sem að fanga bjóða upp svo svakalur Wow, fínt að sjá sín og Við vitum svo að hann ekki með flassið þannig að hann er að Þannig sýn og það að taka labbitúr Hérna framjá, þeir flassindir reyna að finna hann dansaði akkurat aftur bak Dobbatóknunum kemur úr mikið skaði Apinn er formt að hlaupa, Apinn er formt að haltra Apinn er formt að skrölpa undir turnin sinn Mordungur komar í smá bakkaup en Þetta bara því miður ekki mikill leikur fyrir Ólafinn sem meira bara áhorfandi Þetta var mjög fínt til að hann komast hann fyrir framan sýn og þegar hann dansaði Lítum á botlinu Kvarú Aldrei eins og við tæft segja þér Mílas aftur upp hérna en samsamað mikið að pikk fyrir Skauf og Kandisef En samsamað við viljum fá meira Það ekki dagið på þessi henni bóði Og þetta styttist Það styttist í að við fáum að punkta sem að misti mestastinni fyrir að gefa út nammi sitt ornamentin Ég pínur sveittur fyrir mikið kvikk Já, ég bæði liðin vilja spila þetta svona heldur rólega farmið rosalega jafnt í öllum leiðins Wow, mikið kvikk Ok Hann bara aðeins að heilsa honum Þannig þetta er Ekki með galjúlti Láttu það bara galjó labbaninn á botlegin Þú skalt dæfi þetta En alltaf spottar að vortuðin sem því þeir að kóra og búrið þetta getur bara bakka út Ættu svona missa eitt leit fyrir þetta mögulega Ú, apinn, aftur kott inn í junglinu Það var pinkordana inn í sólarunanum við útgangin Þetta pangdýst Pongu ætla að taka skellurunu Það mútur gott sem það komið Byttu nú við Náðu, nei, ég ætla að segja Já, hann náðu þessu Ú, ég sá bara kúðan í mig sinni, ég var skítið Nei, smændu á gott Unni lægja næra sér kjörið að koma núna með tvö kill sem þetta betur sitt ásamt skellurunu Þannig að lítur bara helfið vel út fyrir Pongu þetta samkvæmt áallinn þeir vilja komast í leikimið þeir eru ekki ströggla neitt nema kannski svo botlinni en það ekki orðið hættulegt ennþá Þetta enn og aftur sem við sjáum eitthvað menn verður að taka Herald án þess að vera með eitthvað endilega præ og maður er svo lengi að taka þetta objektin fyrir ekkert endilega rosalega mikið þannig að apinn er að eyða bara svolítið miklum tíma finnst mér Já, tími Og sérstaklega þegar hann er champion sem þarf að komast af stað annars verður hann bara rosalega óþægilegur
maður að horfa á hann núna bara, hvað hann að fara að gera? Hann ekki komið Warrior hann allar með neitt, hann svona longsword, hann með boots, hann getur hlaupið hratt en þú veist, svona helsta vonið kannski núna að ná einhverja botlinu þegar þið vita að það ekki flash og quarrú en botlinu sé ekki stannu Þetta pínur bara eins og hann sé NPC í djönglinu að farma Svolítið? Já Brauka djöngum upp, labbaðum Hund leiðileg við hann en það bara því miður svolítið stærðið Þetta er leiðileg stærður í, hann þessi tjáms sem er svona voraldtær sem getur lent í þessu En sjá hvað gerist þarna, þið sjá hann í lagi er hann lörka Engi með teleportið, þið er alltaf góa Okay. Og ekki var mikið meira það En hann þú veist Hann er alltaf hvort sem er að típi aftur á lein, það er rugla bara þannig Já, líka koma að drengja upp Já, 20 seg Vistum við þessi sinni er að tapa þessu fætina, þið þurfti ekki varla að spá þessu Hann sé bara um þetta Sérðu þú séðis lítið? Þetta er akkurat það sem Vladimir vill koma í og hann ætlar að reyna að stoppa ríkulega meðan það tímbönda bot Skurinn klandri, einhver fljúandi Sino sem hendur upp í loftið Nú reyna að koma sér fyrstu sennið út í gamei það gerir svolítið mikið gefur stóra skjöld og niður fellur apinn reform því miður En skurinn að losa að pikka kill á Burrito Sino sem maður fallinn á þrítöður hjá Mikið Quick Innkemur orðhörnir lendir ekki alveg en Kandisef er steindöður Kemst ekkert frá, bán sér bomba lokum, pipar er doppelkillið Hann áttu verið guð til hérna að fá sér plays á topplinu en hann horfir á fjóra í liðinu sinni hrynji hérna niður Þetta er fjóri fyrir einn og I'm not very good TP að ekki einu sinni til þess að hjálpa þeim og bara Pongu áttinnan teamfight bara algjörlega sáum að apinn reyndi að fara inn en hann bara hrundi strax rétt nú að burrito en það var áhvert að sjá að hérna fight og eftir í slow-mo því þetta var mjög fram og tilbaka allir ofan í hverjum öðrum og svo allt í hennu mikið kvik að hrynja í sinni að taka lókið sem ekki skada Það verið fórum þérna búr að pappa Ragnarök? Já Eða Eða þetta er spektandi bök Right? Það gæti verið, það hlýtur að vera Svakalegt nýtt skinn á honum Hlýtur nú við, annað verið gud Freka framal á topp, nær slóinu Getur hýlis að verið mikið burrito Þú þarf að ná einhver sér sem nú á til að geta ná að klára þetta Misti menn sér þinni með herrlíka skaða En hann má ekki fá að drain tanka þetta Flassar í burtu Brittle prokkið samt Teki hérna við veggið með flassinu Við svitna býru En Reynda að kaupa tíma Burrito cancelaði ríkólinn sínu Þeir flassin til að ná tóntunina Ingi með terbólisamt Burrito er fallin sín og loksins komin að blaða hérna pekar upp fyrsti kili En Hafrar ætlar að fá sér núna eitthvað fyrir sér snúð Og ræknum ekki tíðar afinn að sölda sér burtu skilur eftir vinsinn hérna til að falla Mega finnum Bobbi komið upp, út kemara Óóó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 
klára það, ok. Snirtilega gert ég að Pungu. En mest á mjög miklu. Svarið svo rosalega vel og meðan eru mikill gauka bara í dæfið. Skóarú. Spooky Ghost, skauður, en mögulega döðu bara. Nei, stoppótið rétt um lífið, brúður að koma inn. Ætla að reyna að snúa þessu hvora ekki beinleins miklu lífi en Dodge hérna snirtilega pikkar upp snæpið og kanta sig klandir núna. Einnum til þeimur útkemur dansinn hann er tjarmaður og ég held að sé hreinlega steindur. Burrito klárar þetta áttu þetta vel skili hérna til að tryggja þetta. Kvaru má eiga það að spila þetta vel hérna undir turnunum. Mikið Quick pínu desperate að leita að killum en finna þau ekki. Þeir eru komin í rosalega dræma stöðu núna. Níu kills undir. Jafnir í drekum en þeir eru 4K og eftir líka. Eini sem með eitthvað líta CS á topplinu en við sjáum að þeir ætla bara að hamra á hann áfram. Við það hann á ekki flass. Hann alltaf þannig að... Hann á versta stað. Hann bara ekki fyrir að lifa þetta af hérna. Ornhorn, skor og pekar þetta upp að sjálfsög. Nýlæðan þetta labbar beint inn í sín og byrja ekki alveg fyrir þessu. Það var sem sem aður í bakinu, nýlæðan nær að koma sér frá. Núna hafa hann leita eftir Bouncy Bombs yfir vegginn og sjá hvað það getið fundið sín og hérna Það hann oktober hafa hann, september hafa hann Ekki alveg komin TP, nei Hann ultaði í burtu og það tókst, oh my god, þetta var magnað Hafra notaði Satchel Charger til þess að hoppa í vegginn þannig að þeir áttu ekkert til þess að stoppa hann Þetta með eitthvað En þeir eru sem svo sátti, við erum að tala um 5-5 í gullmun Og líka með mountainin, þú veist, stakur dreki er svona fín, en mountain á orn, það alltaf svo djúsi, það svo djúsi. Það rosalega djúsi, það hár rétt. Og Medjais og Havarar, það djúsi. Ok.
Við þurfum að fara við þurfum að hafa einhvern counter og einhvern drykkjuleik í tengslu við Magic sem þessi deil Dösturleikurinn telst ekki með en... Það væri stór hættulegu leikur ef að ætlar að fara að telja handleik með Já En mér finnst að vera að búið að vera ótrúlega mikið að Magic núna í þessari þessari eina hálfu viku hérna Líku við bara einhverjum einsta leik Já, nána Það Þeir hendi lanesvapið eftir þið náðu towerinu bot Herald uppi þannig að kannski vilja þeir henda fjórum mönnum á það taka Heraldinn, keiri ekki top Þetta svona pínur leiðir þetta einmitt fyrir mikið quick að þeir eru með þetta lane hérna á botlinu sem gæti voru að gera eitthvað það sín manna mjú ná ESL, kallið sér en þeir eru bara að turna sig, þeir eru bara svolítið nán basins þá eru ekki með eitthvað pressast þeir hóta ekki og því að Pongu fá svo mikið free roam Þeir eru búin að opna maður svona Opsi. Þeir eru bara akkur búin að finna Skauðurinn í mjög miklu klandi Gerður pappír og hafður að pikka verið þriðið kilsið 12 stakkinn af Magic Þeir eru að pinga Þeir eru að spá í minnstu bæsins sinni Þeir vita á hana með samt sem aður Þú veist, jafnvel þóttu myndi ná kilun á hann Þá eru Pongu bara að fá miklu meira Já, Pongu eru að ná miklu meira út í þessu Og þeir eru að taka Heraldinn Þeir eru ætla ekki að fara strax að kyrrunni í toplinni af því það eru 20 sekundir í drekan Make it quick Það var hárrið tjáðir og Burrito er straujað niður hérna Ú, heraldum við fara mitt Telvo kemur líka inn, þetta M notur í gutt hérna að taka þátt í fætinum Við sjáum að Sino MS Smite, þannig að það eru tvö smite hjá Make it quick Towerinn fellur ekki Ok En Æja, hárrið hversu mikið getur fókað Þeir eru ekki alveg með bræjóði fyrir dreka Pongu að þrýsta á vel í burtu Ef að Pongu láta grípa sér hérna, ef þeir gefa fullu kill í mér það, þá væri hann stórt Alveg sem en dreka, en Hann pulsan Þannig pulsuvorkið Geimur það, dreki resetar Orðanunum minnunum koma og það gæti fara á svolítið marga Þeir eru fastur henni pétur, þeir eru geta svo mikið skaða Dreki næstið, drepur á En Hafran ekki að klára á Hafran tekið niður, I'm not very good Pickur í shutdown, leita fleiri Flassarinn til að taka henni í lægjana Annars shutdown komin til beltið Og Burrito kemur á rúntið Blessaði kallinn Ég bara að labba hérna fram Ég ekki taka marga meir En make it quick Finna Tvö mjög stór kill Og drekan Þeir fengu hana Akkurat Tvö stór kill Drekan Hafra missis medsjastakana sína Og Þeir eru næstu því bara að resetta svona næstu því að resetta leikina því þeir áttu þennan fight algjörlega Pongu voru ekki tilbúin að fara í þetta þeir gáfu þeim bara stjórn á riverinu af því að þeir eru með svo gott pick potential Alveg virkilega hérna og emnáttur í gött að hefna sín eftir öll þessi gang sem á toflinu Þannig að það að vaga satt rest þetta er ennþá leikur segja make it quick Þeir eru ekki alveg tilbúin að gefastu Það er alltaf gaman, alltaf gaman á svona illkvittin hátt að sjá Magic sem að dettur niður í tvo staka hún mörgum Það er þessi turn neitir að deyja Ég tek þetta tilbaka Hann bara tók því víst Já, það var þá loksins turn nummer 2 sem fór hérna og Pongu stýra þá svolítið matan í kringum drekan að matan í gata örf á og þá taks upp á að taka herturnin en já samt einmitt ég veit ekki alveg hvernig að spila þess að teamfighta þeir vilja spila svolítið góa margir sem hann ekki quick opna kannski með orðhorninu neglútskaðanum þannig að fighterinn er búinn áður hann byrjar mikið quick þegar er að koma svolítið frá orðhorn ég ætla alltaf þess að bombi ég ætla alltaf þess að skaða og svo geta þær ekki fighta á móti en mikið quick er svo snöggir á móti með kompinu sinu og geta svona temmelega sem koma mörgum áttum þökk sé þetta gali úr þínu Þetta pínu snúi Já, ég vil líka erum ekki búin að sjá hafrar rosalega mikið búin að nota tower þú veist hann ekki búin að ná að taka towerna eins mikið og byndi nú við I'm not very good er rosalega framlega típið kemur Þeir eru púli í bóði, það eru bóði svo sannlega samt lítið líf á honum, sjáir skaðin í lægana rétt að snæpa, apa en nú eru gutt sökkur í sonnist til að þessar lífið smástað viðbóðan það sem kemur ulti frá Quaro stóra byssa neglunni niður og núna þurfa make it quick vægasagt að forra sér skauðunar og forra sér vegginn Það heitir ekki dreslarnir getur því þar séu döðir hérna þeir ætla að fara út turnarnar pikka upp eitt kilvið vodkandi sátti samt sem áður Nei þar að tapa þess að leita meira En kaupi tíma fyrir skauf til að koma sér í burtu Þeir félana botaninu Góðu vinir Mikið kveik voru í rosalega erfiðri stöðu akkur á þannig I'm not very good var farin inn
var 1-3 og þeir svona já, þeir voru ekki alveg rosalega góður stöðan og með hver er hægra meint það, Pongu þeir tók hann að fæt bara nokkuð þægilega þannig að það var alltaf að líka latrið þeir náða læsina af náttúru gutt áður en fætin byrjaði það var af náttúru gutt basic komið niður í 10% og var ekki fara að gera neitt þeir gátu læna þessu öllu upp og hana þegar hann slóður og hann í þarna hextak mænfildinu og svo kom bara Donnie Shadow beint og hana búm af náttúru gutt döður þetta 4-5 apin var líka dó apin ekki mjög fljótt þannig að mótið nýlæja apin? Apin er í formt já jú, hann dó frekar fyrir líka hann er ekki alveg sá champion sem hann þarf að vera hann er 0-4 hann er í rauninu bara já, hann er eitthvað getur þetta hóta að komast í baklinn og valdi usliðin samt sem máður það bara vantar svo mikið upp og við erum að sama við nýlæja sem er 6-1-5 komið svolítið fleira edins heldur en apinn því miður en mikið kvitt ná að hérna sín takan er hérna turn rétt áður en að stýta sér dregan hann er þetta ætti bara að fá þetta hérna eitt viðbót búm ekki alveg inn reynd átakalegt að missa af því en engilu komið refsanum fyrir að fara svona djúft hann alltaf sendur hann hindi sinna heldur áfram að pússir hann heldur áfram byggjum til það séðst því sem hann komið með alveg svakalega mjög vönur hérna á misti milli hans og á misti menn en misti menn alltaf fer núna að dæla út ökkurinn sinnum eftir 2 levels í viðbót hefur þú það? Já, akkurat hann hefur rosalega gott hjá tilliti sem Orn þannig að hann hefur það þarf í raun ekkert svo mikið farm hann er bara rosalega mikið upp á að vera bara stór tank, gefa liðinu sinni aukastats og stórt knock-up ulti og Pongu er með rosalega gott præ á fyrir þennan að dreka en þú eru bara ekki base hittur einhverju gulli, getur þetta bara aftur inn en þetta er líka þá að fara að góa því, dreginn er bara hverfa hérna ég held að dreginn sé bara að fara hérna, Pongu hreinlega nema trú sér bara að hann næra að stila því kanti sef hitjan fyrir liðið sitt en nú þú eru gull hérna búin að teleporta í baklun og forða sér til þeir eru basic í búin að ná því sér ætlaði að ná og já, þetta var stórt stíl fyrir frá hann og kanti Dreki var alveg dágóðan tíma komin undir smætgluggan þið eru frekar litlu lífi mega quick ætla að taka það fight svo sem notatæla þessi orðin honni þeir samt eila allar klustar núna hann þarf að flæsa byrti frá þessu skauður hendur nokkur muni yfir misti með 69 apir í fórhaldinni slag við nýlæja það engin slagur það inn nýlæja nýðast á honum en búið ít að fóra inn í krappan dans hérna fjall svo í kjörfarið valins í nú bakki nú bara út strákar þetta bara fín þeir eru búin að fá eitt fyrir eitt bakki út ekki gefa mikið fleiri það ætlar ekki að vera raunin frekar stutt út hérna frá Sino minn finna hann í lagi að geta hann að klára þetta stór skjöldur og Sino pikkar upp killið þeir eru stillingar, þeir vita nákvæmlega hvað það komst upp mitt trúsi bara að skimur út lendur Kuaru og þetta var bara mikið kvikkir að ná 10 killum fyrir 1 dregunum líka sömu leiðis, komast fyrir soul point svo lengi sér þetta ekki þetta var rosa óþægilegt að sjá þetta drekastíl af því að, já, eins og ég sagði, drekin var svo low, alveg rosalega lengi og þeir voru að gera þetta svo vel, Pongu að hafrar varðan á hliðalínunni hélt apanum í burtu þá að hann átti ekki sjensa að komast í pittin en þessi útdregni fight kom út make it quick í vil þannig að þess vegna spiðist því að maður horfði á Kuaru sem er hérna 5-0-7 hann vantar ekki items, hann frekar stór en samt sem maður einhvernig er kandið sér fyrir bara að ná að hann að gera mjög vel í þessum fætum halda sér í honum, halda sér alveg á jæðrunum en samt neglóð skáðan að segja maður mikið þurfa því að æmjótt eru gutt dregur alltaf aðteklan að það sér apinni formd fyrir hún og deyr og kandið sér þess að halda svo floti Já, Pongu notu rosalega mikið í æmjótt verið guttana og hann var með púlið sitt og Sonjas þannig að það fór rosalega mikið fram hjá honum og það rauninni gerði þetta rosalega gott fyrir Make It Quick það að þeir náðu þessum útdregna fight Kandisef getur gert sinn skaða svona lengi og Sinovars Taken gerði líka rosalega góða hluti þannig að tók út Nelaya já
Já, þetta er áhugavert. Við erum samt að detta hann á punkt að þetta verður svona verður og verður fyrir mikið kvikt því þeir eru samt ennþá undir í gulli. Þessi dreki ekki möðal að fara vinna leikinn hreinlega fyrir þá þótt að það muni hjálpa svo vaka. Þeir eru með menn hérna sem eru mjög til í að hlaupa rætt eftir í dagarið sín. Sérstaklega þessi hérna sem Já, þarf það mobility svo sannara en Líka meðan þeir ná að halda sér jöfnum þá þessi gullmunur ekki að fara að vera neitt. Að því 3K gullit á 30 mínútu í rauninni, það rosalega lítið. Og við sjáum líka að við væri til að sjá gullstöðuna samt á milli leinana. Að því einmitt eins og við sáum, Kouarou með 5 kills, þannig að hann er vel á undan, en hann samt bara 1K yfir. 1,7. Sér sem þetta er á topplein. Já, topplein, það stór munur, en junglið líka stór munur yfir. Þetta dapur, og þessi, dapur Ólaf. Já, þessi Ólaf ekkert að fara að verða mikið sterkari. En Laia Ólaf ekkert að, þú veist, við sáum hvað hann gerði, þú veist, hann var aðeins of lengi, en hann gerði rosalega stóran hlut í þessum teamfight fyrir þá. Já, styggsmunur hérna á djögulunum eins og hvað þeir gera mikið í þessum fætu því við sjáum að Ólaf hefur ennþá að vinna í þess tansan nákvæmst taka sér pitstop, taka executioners og velta fyrir mig hvort að kannti ekki geta Já. Gert það í staðið í þess tansmunum gera alveg frekast mikið fyrir apan en Já. Það styttist í drega, það styttist mögulega sál Það rétt eftir að kannti sem ná þessu klödd stíli þá eru Pongu Þeir þurfa að ná þessum dreka, þeir mega ekki leifa, mega getur hvað ná sálinni, ræninni svona af þeim. Nei, við sjáum kannski sem þetta með pókið en Kouarou mun basically geita það og svo mótið mun hafa að koma með meira pók, verra pók. Þannig að þetta pínu rough. En... Hafrar samt ekkert á, hann með Morello. Já, þú náttúrulega Vladimir hýlið, en það... Já, þannig að... Já, ég veit að það einhverju sterkar konur Morello. Sko, teleportin bóði, Amulettur gutt og hafrið geta báðið Jóna fætin ef að þeir vilja gera það. Þetta sem Pongurinn búin að íta mikið kvik út úr rifurinu, taka stjórnuna inn að fyrir þeim. Gandhi segir, við með trúsi bara þessu uppi, yngjum við teleportið, Amulettur gutt er komið í baklina. Þeir eru mögulega búin að greipa þá hérna alla inn í þessu. Þeir finna hann í Laia, er að lokka niður mikið skáðan. Hann sagði, dasar aftur að bóða krettir apinn bara gufa upp. Nei, Laia, sem skal falla að lokum. En Er eitthvað mikið meira eftir í tankinu hérna, Kandi Sefer, ósnertur, neglu skada, trekki, þetta stórsjötan hún hefur að sínu og þeir eru að gera svo mikið, annóttur gutt var meir þess að stoppa þér af með ekkert líf, hafra hann á að hæja á þessu og nú þetta bara Kandi Sefer skauður eftir til að geta gert eitthvað mótið sem þreymur en Kandi Sefer líka stór Áei, ég held að Kandi Sefer vilja að hann var í Mexicusins núna því hílinn ekki lítil nú kemur líka að hafra að taka á þessu fjóra mótið tveimur annóttur gutt náttúrulega blóðu sér terfættur sem var cancelað þannig ég held að þetta sé dregið fyrir Pongu nema Kandi geti verið stillingur ekki smæti bóði oh. Já, að þið mistur þessi stillingi sem tryggir þetta Jú, hann var með smætið, sorry Gulltryggt Nei, ekki öðru stíli í þetta skiptið Pongu Já, náðu rosalega góðu præja úr þessum fight Apinn fór þann inn reyndi að taka út Nalaya en Nalaya var bara með svo rosalega gott damage og Æ, það bara hann mátt verið gud típjaði, hvað, hann típjaði hann upp á topp eða var típjaði hans kansara hann nefnilega hann típjaði á Ward sem var hann akkur að baka hann hefði algjörlega lokað pongum inn af en Hafrar hefði farið inn og stoppað hann af því því ræsti ekki í dagur þá var hann kominn hérna nála bara á pittunum með 10% lífið eitthvað Hafrar hefur verið refs á hann Já, þetta hefur rosalega gott hefði típjaði kom farið í gegn að því Pongu voru alveg lokaðir inni mikið hver kom úr öllum áttum Þeir hefðu pakkað Pongu saman þannig að Hamrar átti þannig stórleik að stoppa þetta og sjáum af hverju Six er svona góður í að countera Siege Já, hann er ágættur í að klíra þessa minions En þetta þýðir að Pongu ennþá með lítið hérna og tryggja sér dreka númer 2 Já, þannig að við erum aftur að fara að setja timerinn á stað bíða fram að næsta drekafight Það lítur eitthvað að fara að koma eitt í barón Fiesta var svo mikil leitnum á við þurfum að fá smá fiestu núna líka Já, en já við held við viljum líka bara bæðilegum vilja farma ná items en Laia var á rosalega góðu powerspike ég var nýbúin að klára death stance akkurat fyrir fightin á meðan að Make it quick sátu svona pínu á
á byggingarætumunum fyrir þá. Við sáum einmitt, þú segir þetta, hann kláraði destans, en hann líka með grittin sitt, hann var svo fárala tanki, hann var algjörlega læstin niður hana, en lifði samt svo lengi af. Svo ótrúlega. Rosalega lengi af. Núna loksins, eistekin finnir þess ökkreitt komið sem að heitir, við munum það, Molstenets, sjálfsögðu. Já. Það mun versna og versna. Það sem með að reyðu kannski vilja sjá var afra að fara bara í Rabados hérna því hann morgunin upp að fá Rabados ökkritið. Það spyrir hvað verður ökkur þetta næst. Það eitthvað sem getur ökkur þetta? Nei. Ég ekki ónspilari. Þannig að því miður, ég að blanka en ég held ekki sinni eitt sem þið getur ökkur þetta alltaf eins og er. Eða sem þið myndu vilja ökkur þetta. Na, akkurat, það var að segja hafrari, drýðu að kaupa Rabadors þegar hann komið með eitt nýtisli Það var annan í viðbótum Já, það svolítið í að hann geti bara ökkreita item sjá liðinu sínu Já, nein Já, nei, ég meina að því að hafra vanta Rabadors Ómæ, sjá skaðan á Kandisef Já, Kvaru er fett Gegja tónt hjá Burrito Hann að sá þetta loksins hvað Kvaru wow. er orðins ógeislega sterkur Það tala líka að þú kandi sér fyrir að tala hann búin að vera svona líki maður fyrir mikið kvik Hann búið að taka hann og strauja Það 30 sekundar komið upp, þetta frýr bara fyrir Pongu Nema að apinn geti oft stórleik Hermt þetta kandi sér og einhvern veginn á þessi stíli En ég held að sé að fara inn í þarna núna mögulega Og bara gufu Og hann tekur ákveðin að gera ekki Sjá bara hvað hann er með lítið HP Hann er Já, fór líki Death Stance Var bara að klára hann núna Vinnur Skaufur Ok, það alltaf komið það, sýn og kjúlingin Hann með smætið sem gerir ekki það mikið Það enginn hann með Þeir viss, Kandís þeir voru ekki vissu Þeir sá ekki hvað var mikið aðeins þarna og ég heldur að sé strax eftir þessu Ég held að sýn og ítt á R-ið sitt og hugsa Nei En Super Megan Frennabomb jafnvel Mjög pekkaði upp hérna Mjög questionable frá make it quick þarna Skaufur bara fór inn og húkaði bara out of nowhere 1-4 Sino ultar inn Já, þetta var ekki fyrsta furulegin getur sem sé var mikið kvip og ég var ekki síðasta en þetta bara basically gimmi hérna fyrir Pongu sem getur svona hægt og rólega sitja niður basic og mikið kvip Það eru leina 5 mínútu það eru að koma tíma annan drega Pongu eru hugsa um að gefa ekki sálinni yfir heldur tryggjastir þriðdrega sinn fá að íta á erri sín aðeins oftar Hægt og róla Kóarú Nari Setar kom með The Last Whisper og drekin uppi I'm not very good er inn á millinu og Derek Knight Já, þetta mjög ákveðin skilbóð sem sendið yfir Það labbi upp að þér, ég ætla ekki næta þig Búm, svo skipta hann í góstið En þú veist, mikið væri skilbóð Og þeir starta drekanum Mér séð þannig að dans áður Núna erum við tökum á staðnum Svo sem að Á hvað drekið er að deyja hreinlega að geta þær góð Hann farinn inn djúpt Það drekið sem er í fyrtunni lífi Sjáu, hann var að neglast niður Það pekur upp doppur múltinni sinni Og það Sino sem nær að stela drekanum Heyrðu Má ég fá þetta aftur í slow-mo því ég veit ekki hvað ég var að horfa á Efnóttur gutt ákvað að vinna leikinn fyrir liðið sitt og Sino fylltornum í humá Eftir á, er leikurinn búinn? Okay, I'm not very good, þetta var risastórt, hann bara hljóp inn, gerir það sem Vladimir gerir og bara sprengdi baklínuna hjá Pongu og þeir eru að hlaupa niður milleinni Já, þeir bóta minna til aðan lífi og það var að gera innipinn Það eru 15 sek Let's Nei, go 15 sek Þetta frekar mikið kisla, 5 minútur, 5 sekundir í burrito Turnin er að falla hennar, Hafra getur komið Hvað getur Hafra getur mótið sér? Þannig múltið, hann getur hent í út á þetta smástöð Úkjum með dansinn er að reyna að hæja Þeir eru að stoppa þetta Hann lendir samt vallan einu Næ, sérum hann 3, næ, sérum hann 4, 5 Supermega Bob kemur út Þeir eru að falla niður en Nexus er komin ekki nei Geta kláran, já, kannski sef Og Sino, takk Þetta lítur öfulegt Vel gert make it quick að kreista framan að segjur Þetta var borderline Oh!